El grito de mi madre aún resonaba en mis oídos cuando crucé la puerta de la casa familiar en Girona. Sergio. Si sales así, no vuelvas. Mi corazón latía como un tambor de Semana Santa. Y las lágrimas quemaban en mis mejillas mientras corría por las calles empedradas del Barri Vell, huyendo de la verdad que acababa de confesar. No sabía a dónde ir. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, me llevó directo a la puerta de Óscar, el hermano mayor de mi mejor amigo. El hombre que nunca imaginé que cambiaría mi vida para siempre. Llegué jadeante, con la camisa pegada al cuerpo por el sudor de la tarde catalana. Y toqué el timbre de esa casa antigua en el casco viejo, con sus balcones de hierro forjado y el aroma a jazmín trepando por las paredes. La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba él, Óscar, con su barba incipiente y esos ojos verdes que parecían heredados del río Ebro, mirándome como si yo fuera un fantasma. ¿Sergio? ¿Qué demonios te pasa, chaval?, murmuró, su voz ronca por el tabaco y las noches largas. En ese instante, algo se rompió dentro de mí. Y me lancé a sus brazos sin pensarlo, sollozando como un niño perdido en la rambla. Óscar me sostuvo, su cuerpo firme contra el mío. Y por un segundo olvidé el mundo. Pero el mundo no olvida tan fácil. Aquella noche, en su sofá raído con vistas a la catedral iluminada, le conté todo, mi secreto. El amor que sentía por los hombres. La furia de mi familia conservadora. Las miradas acusadoras en el pueblo. Él escuchaba en silencio, sirviéndome un vaso de vino de Priorat que sabía a tierra y a promesas rotas. La vida en Girona no es fácil para los que somos diferentes, dijo al fin. Y su mano rozó la mía. Un roce que encendió una chispa prohibida. No sabía entonces que ese roce sería el comienzo de una tormenta que nos arrastraría a ambos al abismo del deseo y la traición. Aquella noche en casa de Óscar se extendió como una siesta eterna bajo el sol de agosto. Me dejó quedarme, alegando que no podía mandarme de vuelta a la calle con la luna testigo de mis lágrimas. La casa era un caos ordenado, típico de un soltero de 35 años que trabajaba como restaurador en el taller familiar cerca del mercado del Galliner, lienzos a medio pintar, botellas de vermut vacías y un gato callejero que ronroneaba en el alféizar. Me dio una camiseta suya, demasiado grande para mi cuerpo delgado de 22 años. Y olía a él, a sándalo y a humo de leña de las barbacoas improvisadas en el río. Cenamos restos de paella fría, hablando de todo y de nada. Óscar me contó de su vida, de cómo había dejado Barcelona por Girona para cuidar de su madre enferma, de las fiestas de la Mercé que extrañaba, de las corridas que ya no iba por demasiado sangre y poco arte. Yo, en cambio, divagaba sobre mi carrera truncada en la Universidad de Literatura, sobre cómo mi amigo, su hermano menor, Pau, me había arrastrado a fiestas donde fingía risas para ocultar mi soledad. Pau siempre ha sido el extrovertido, dijo Óscar con una sonrisa torcida. Yo soy el que pinta sombras. Sus palabras me calaron hondo, yo también era una sombra. Un secreto envuelto en mentiras piadosas. Cuando el vino nos soltó la lengua, el roce de manos se convirtió en algo más. Estábamos sentados en el suelo, con la espalda contra el sofá. Y de pronto su dedo índice trazó una línea invisible en mi antebrazo. Tus ojos son como el onyar al amanecer, murmuró.
Y el aire se espesó. Mi corazón galopaba. Pero el miedo me paralizaba. ¿Y si Pau se entera? Susurré. Pensando en mi amigo. En cómo me mataría si supiera que deseaba a su hermano. Óscar se rió. Una risa grave que vibró en mi pecho. Pau está en Madrid con su novia. ¿Y esto? Esto es solo un refugio. Sergio. Nada más. Pero era más. Aquella noche. Cuando las campanas de la catedral dieron las 2. Me besó. Fue un beso lento. Como el paso de un saeta en procesión. Cargado de devoción y pecado. Sus labios sabían a sal y a vino. Y sus manos. Callosas por el trabajo. Se enredaron en mi pelo. Me perdí en él. En el calor de su cuerpo que borraba el frío de mi rechazo familiar. Hicimos el amor en el suelo. Con la luz de la luna filtrándose por las persianas. Susurros en catalán que no entendía del todo pero que me erizaban la piel. ETSMU. Jadeó. Y por un momento creí que era verdad. Al amanecer. La realidad nos golpeó como un chaparrón de la tormenta de Santa Tecla. Me desperté solo en el sofá. Con una manta sobre los hombros y una nota, café en la cocina. Hablamos después. Oh. Mi estómago se revolvió, ¿había sido un sueño? No. El dolor dulce entre mis piernas lo confirmaba. Bajé las escaleras crujientes y lo encontré en la cocina diminuta. Preparando café en una cafetera italiana que borboteaba como un volcán dormido. Me sonrió. Pero había algo en sus ojos. Una sombra. Anoche. Fue intenso. Dijo. Pasándome una taza humeante. Pero no podemos repetirlo. Pau es mi hermano. ¿Y tú? Eres como un crío para mí. Sus palabras me atravesaron como una lanza. ¿Un crío? ¿Después de lo que habíamos compartido? Me vestí en silencio. El rechazo quemándome más que la confesión a mi madre. Salí a la calle empedrada. Con el sol de Girona tiñendo las casas de colores pastel. Y juré no volver. Pero el destino. Ese torero caprichoso. Tenía otros planes. 2 días después. Pau me llamó, ven a casa de Óscar esta noche. Fiesta improvisada. No aceptó un no. No pude negarme, era mi amigo. Mi ancla en esta ciudad de secretos. La fiesta era un puñado de amigos del barrio. Músicos y artistas que bebían sangría en el patio trasero. Bajo guirnaldas de luces que parpadeaban como estrellas caídas. Óscar estaba allí. Charlando con una mujer alta y risueña. Su ex según Pau. Me evitó toda la noche. Pero sus ojos me buscaban en las sombras. Bailamos sardanas improvisadas. Con risas y palmadas. Pero yo sentía su mirada como un imán. Hacia la medianoche. Cuando la sangría nos soltó. Nos escabullimos al baño del piso de arriba. No puedo parar de pensar en ti. Confesó. Presionándome contra la pared fría. Nos besamos con furia. Manos explorando bajo la ropa. El riesgo de ser descubiertos avivando el fuego. Pero el fuego quema. Pau nos pilló saliendo del baño. Con las camisas arrugadas y las mejillas sonrojadas. ¿Qué coño pasa aquí? Rugió.
su cara transformada en una máscara de ira. Óscar lo enfrentó. Déjalo. Pau. Es cosa mía. Yo balbuceé excusas. Pero Pau me empujó. Eres un puto traidor. Mi hermano. Y encima maricón. La palabra me heló la sangre. La fiesta se detuvo. Murmullos como olas en el Ter. Huyó. Y yo con él. Pero no antes de que Óscar me susurrara, vuelve. Hablaremos. Corrí por las calles oscuras. El eco de maricón persiguiéndome como un fantasma de la Inquisición. Aquellos días fueron un torbellino. Pau me bloqueó. Mi familia me ignoraba. Y Girona, con sus murallas medievales, se sentía como una prisión. Me refugié en la biblioteca de la universidad, leyendo Lorca y sus amores prohibidos. Pero nada calmaba el vacío. Óscar me mandaba mensajes. Ven. Necesito verte. Fui. Una noche de lluvia torrencial que convertía las calles en ríos. Me abrió la puerta empapado. Con una sonrisa culpable. Lo siento por lo de Pau. Pero no puedo mentirte, estoy casado. ¿O lo estaba? Mi mujer me dejó hace un año por otra. Pero el divorcio es un lío. Y tengo un hijo. Sergio. Un niño de 5 años que vive con ella en Barcelona. El mundo se derrumbó. ¿Casado? ¿Un hijo? Las piezas encajaban, su reticencia. Las sombras en sus ojos. Te usé como escape. Admitió. Y sus palabras fueron dagas. Lo abofeteé. Lágrimas mezclándose con la lluvia en mi rostro. Eres un mentiroso. Me hiciste creer que era real. Huí de nuevo. Pero esta vez el dolor era un abismo. Pasé noches en vela. Caminando por el puente de hierro sobre el Onyar. Contemplando el agua negra que parecía susurrar secretos. ¿Por qué el amor siempre venía con cadenas? Semanas después. Pau me buscó. Nos encontramos en un bar de la Plaza de la Independencia. Con vistas a la estatua de Rafael Casanova. Óscar está destrozado. Dijo. Su voz ronca por la culpa. Me contó todo. El divorcio. El crío. Y que te ama. Joder. Me quedé helado. ¿Amor? Pau me abrazó. Torpe como siempre. Somos familia. Sergio. Perdóname por lo de la otra noche. La homofobia de mi padre me envenenó. Lloramos juntos. 2 catalanes bajo la lluvia de confesiones. Y por primera vez sentí que Girona me abrazaba de vuelta. Regresé a casa de Óscar al atardecer. El sol pintando el río de oro. Él estaba en el puente. Pintando un lienzo con el perfil de la catedral. Me vio y dejó caer el pincel. Sergio. No dijimos más. Nos abrazamos. El mundo desvaneciéndose en ese instante eterno. Pero el pasado no suelta fácil. Su ex esposa llamó esa noche, Óscar. El niño pregunta por ti. Y hay algo que debes saber. Su voz era un susurro roto. Y en sus ojos vi la tormenta venir. La llamada de su ex esposa. Marta. Fue como el primer trueno de una tormenta de verano en las montañas de los Pirineos.
repentina y cargada de electricidad. Óscar colgó el teléfono con el rostro pálido. Las venas del cuello tensas como cuerdas de guitarra flamenca. ¿El niño? Está enfermo, murmuró. Y se hundió en el sofá, la cabeza entre las manos. Yo me quedé paralizado en la puerta de la cocina. El vaso de agua que sostenía temblando en mi mano. ¿Enfermo? ¿Cómo de grave? Las preguntas se agolpaban. Pero el silencio era un muro entre nosotros. Aquella noche no dormimos. Óscar caminó de un lado a otro como un león enjaulado, fumando un cigarro tras otro hasta que el aire se espesó con humo y remordimientos. Me contó fragmentos de su vida con Marta, un matrimonio apresurado por presión familiar. Una boda en la Basílica de Santa María del Mar con arroz volando como confeti de mentiras. Y un hijo, Guille, que llegó como un rayo de sol en medio de la niebla. Pensé que el amor era eso, estabilidad. No pasión. Confesó. Y su voz se quebró. Yo lo escuchaba. El corazón dividido entre la empatía y el resentimiento. ¿Cómo podía amar a alguien que ocultaba tanto? Al amanecer. Tomó el tren a Barcelona. Me besó en la estación. Un beso rápido y salado por las lágrimas contenidas. Vuelvo pronto. Cuida de la casa, dijo. ¿Y se fue? Dejando un vacío que Girona amplificaba con su quietud medieval. Solo en su hogar. Me sumergí en sus cosas, lienzos a medio terminar con retratos de hombres anónimos que se parecían a mí. Cartas amarillentas de su madre fallecida. Y fotos de Guille. Un chiquillo de rizos dorados y ojos curiosos. Cada descubrimiento era una puñalada. Amaba a Óscar. Pero el secreto de su paternidad me hacía cuestionar todo. ¿Podía yo encajar en esa vida fragmentada? Pau vino a verme esa tarde, trayendo empanadas de la panadería de la esquina y una botella de cava para ahogar penas. Nos sentamos en el patio, bajo la parra que goteaba savia como lágrimas de resina. Óscar siempre ha sido un desastre con los sentimientos, dijo, abriendo la botella con un pop que resonó como un disparo. Marta lo dejó porque él no podía ocultar quién era. Le gustaba mirar a los tíos en las saunas de Gracia. Y ella lo pilló. Me quedé boquiabierto. ¿Sabía Pau? ¿Y tú? ¿Por qué no me dijiste nada? Se encogió de hombros, sirviendo el cava en vasos desparejados. Porque el amor propio es un lujo en esta familia. Sergio. Mi padre nos crió con Biblias y cinturones, gritando que los maricones van al infierno. Óscar se casó para callarlo. Hablamos hasta el anochecer, desentrañando hilos de una tela familiar tejida con silencios y vergüenzas. Pau confesó su propia lucha, no era gay. Pero había experimentado en la universidad. Besos robados en fiestas de la universidad que lo dejaron confundido. Somos víctimas de lo mismo, el miedo a ser. Me abrazó. Y por primera vez nos sentimos hermanos de verdad. No solo amigos. Pero la alegría duró poco. El teléfono sonó, Óscar. Guille tiene leucemia. Sollozó. Linfoblástica aguda. Los médicos dicen que es tratable. Pero... Joder. Sergio. ¿Y si no? Colgué y corrí al baño a vomitar. El mundo girando como un torbellino de la festa major. Los días siguientes fueron un borrón de ansiedad.
Óscar se quedó en Barcelona. En el Hospital Sant Pau con sus muros modernistas y sus pasillos eternos. Yo manejaba el taller en Girona, restaurando frescos antiguos con manos temblorosas. Mientras Pau me cubría las espaldas. Las noches las pasaba solo. Escribiendo cartas que nunca enviaba, te amo. ¿Pero puedo competir con un fantasma familiar? El secreto de Guille se extendía como una sombra, no se lo conté a nadie. Ni siquiera a mi terapeuta improvisado. El cura progresista de la parroquia de San Feliu que me escuchaba en confesión sin juzgar. Una semana después. Óscar volvió. Lo recogí en la estación. Bajo un cielo plomizo que amenazaba tormenta. Estaba demacrado. La barba crecida y los ojos hundidos como pozos. En el coche, un viejo Seat que olía a pintura y a café rancio. Rompió a llorar. Guille me sonrió hoy. Papá. ¿Traes al tío guapo? Preguntó. Le hablé de ti. Mi corazón se hinchó y se rompió al mismo tiempo. Aparcamos en el mirador de San Cristóbal. Con vistas al valle del Ter. Y allí, entre olivos centenarios, le confesé mi miedo. No sé si puedo ser parte de esto. Tu hijo. Tu ex. Es demasiado. Él me tomó la mano. Su palma cálida contra la mía fría. No te pido que seas padre ahora. Solo que seas tú. Mi Sergio. Nos besamos bajo la lluvia que empezó a caer. Gotas gruesas como monedas de plata. Lavando el polvo de los días. Hicimos el amor en el asiento trasero. Con urgencia y ternura. El vapor empañando los cristales como un velo nupcial profano. Pero el idilio duró poco. Al volver a casa, encontramos a Marta en la puerta. Con maletas y una mirada de acero. Óscar. Guille necesita estabilidad. ¿Y tú? ¿Con un chico? ¿En serio? La confrontación fue un huracán. Marta gritaba en catalán, acusándolo de egoísta. De poner su capricho gay por encima del niño. Yo me quedé al margen. Invisible como un extra en una zarzuela. Pero sus palabras me alcanzaron. Eres una vergüenza para Girona entera. Óscar la enfrentó. Voz firme por primera vez, mi vida es mía. Marta. Y Guille tendrá dos padres que lo aman. Sea como sea. Ella se fue. Pero dejó una semilla de duda, papeles del divorcio falsificados. Alegando inestabilidad mental por mi influencia. La traición dolía como un puñetazo en la plaza de toros. Aquella noche, Óscar y yo nos emborrachamos con absenta. Recordando anécdotas de infancia que me contaba Pau. Siempre supe que era diferente. Dijo. Trazando mapas invisibles en mi piel. En las fiestas de la patrona. Mientras todos bailaban. Yo soñaba con un amor como el de los poetas malditos. Le conté mi propia historia, el primer beso robado en un cine de Figueres. La paliza de mi tío por miradas raras. Nos unimos en la vulnerabilidad. Pero el amanecer trajo la noticia, Pau había oído rumores. La familia se entera. Óscar. Mi padre viene de Lleida. El choque familiar fue inevitable. Se reunieron en la casa de Óscar una tarde de domingo. Con el aroma a fideuá cocinándose en la cocina como una ofrenda pacífica. El padre de Pau y Óscar.
Un viudo endurecido por la viña y la iglesia. Entró como un inquisidor. Ojos entrecerrados. He oído habladurías. ¿Es verdad que mi hijo mayor se revuelca con el amigo de su hermano? Óscar se levantó. Espalda recta. Sí. Padre. Lo amo. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el borboteo de la salsa. El viejo lo abofeteó. Un golpe seco que resonó como un latigazo. Maldito seas. Arrojarás vergüenza sobre todos. Yo intervine. Voz temblorosa, señor. El amor no es pecado. Me miró con desprecio. Tú. El catalán de ciudad. ¿Qué sabes de honor? Pau defendió a su hermano. Gritando verdades enterradas, tú nos criaste con miedo. Padre. Óscar sufrió por ti. La mesa se volcó. Platos volando como en una escena de Almodóvar. Y el viejo se fue. Maldiciendo. Quedamos destrozados. Pero unidos. Óscar me abrazó, gracias por quedarte. Pero en su abrazo sentía la grieta, el peso de la familia amenazaba con rompernos. Días después. Una carta llegó, de Marta. Guille empeora. Necesita a su padre. Renuncia a eso. Óscar. O pierdes la custodia. El ultimátum era claro. Y Óscar se quebró. No puedo elegir. Sergio. ¿El niño? Me fui esa noche. Caminando por el paset de la muralla. Viento atlántico azotando mi rostro. El amor. Pensé. Es un toro que embiste sin piedad. La carta de Marta fue el catalizador de una espiral descendente. Como si Girona entera conspirara contra nosotros con sus vientos traicioneros del Mistral. Óscar se encerró en sí mismo. Pasando días en el taller. Restaurando iconos religiosos con manos que ya no temblaban por deseo. Sino por dilema. Yo vagaba por la ciudad como un fantasma. Visitando los baños árabes del Bani Sarabs en busca de paz. Pero solo encontraba ecos de amores antiguos grabados en piedra. Pau intentaba mediar. Llamando a Marta. Suplicando cordura. Pero ella era un muro de resentimiento. Forjado en años de silencios conyugales. Una noche. Incapaz de soportar el vacío. Lo confronté en su casa. La puerta estaba entreabierta. Luz derramándose como miel sobre el umbral. Lo encontré en el estudio. Pincel en mano. Pintando un autorretrato feroz, su rostro partido en dos. Un lado iluminado por sol. El otro sombreado por tormenta. ¿Elige? Le dije. Voz quebrada. O nosotros o el fantasma de tu matrimonio. Se volvió. Ojos rojos. No es un fantasma. Sergio. Es mi hijo. Guille me necesita entero. Sus palabras fueron un veneno dulce, entendía su dolor paternal. Pero mi corazón sangraba por el rechazo implícito. Discutimos como amantes en una ópera trágica. Voces elevándose hasta que los vecinos aporrearon las paredes. Tú no entiendes. Marta me chantajea con la custodia porque sabe que soy gay. Gritó. Yo repliqué, y yo soy tu excusa para no pelear. ¿Me amas o soy solo un refugio temporal? Lanzó el pincel.
salpicando pintura roja como sangre sobre el lienzo, un rojo virgen. No de herida, sino de pasión contenida. Te amo. Joder. Pero el amor no basta cuando hay un niño en juego. Me fui. Puerta azotando. Lágrimas cegándome en la noche estrellada. Los días siguientes fueron un exilio autoimpuesto. Me mudé temporalmente al piso de Pau. En un ático con vistas a la judería. Donde las calles estrechas susurraban historias de conversos y amores prohibidos. Pau me cuidaba como un hermano mayor improvisado. Desayunos de pan a tomaquet con aceite virgen que picaba en la garganta. Tardes de ajedrez donde perdía a propósito para animarme. Óscar es terco como una mula de emporda. Decía. Pero en sus ojos veía la preocupación. Hablábamos de todo, de la homofobia rampante en los pueblos cercanos. De cómo el orgullo de Girona era un oasis en un desierto de prejuicios. De sueños truncados por familias que amaban condicionalmente. Pero el aislamiento no duró. Una mañana. Mientras paseaba por el parque de la Devesa. Mi teléfono vibró, un mensaje de un número desconocido. Sergio. Soy Marta. Necesito verte. Por Guille. El corazón me dio un vuelco. ¿Qué trampa era esta? Acepté. Curioso y temeroso. Y nos encontramos en un café discreto cerca del ayuntamiento. Con mesas de mármol y aroma a churros frescos. Marta era hermosa a su manera dura, cabello negro recogido en un moño severo. Ojos cafés que escrutaban como halcones. Pidió un cortado y fue al grano. Óscar te ama. Lo veo en cómo habla de ti. Pero Guille. Mi hijo te necesita estable. Si renuncias. Te juro que no pelearé la custodia. Su oferta era un puñal envenenado, mi felicidad por la de un niño inocente. No soy un monstruo. Dijo. Suavizando la voz. Sé lo que es amar a alguien que no encaja en el molde. Yo amé a Óscar a pesar de todo. Lágrimas brillaron en sus ojos. Y por un instante la odié menos. Le conté mi historia. El rechazo familiar. El vacío de ser gay en una sociedad que aplaudía la diversidad en teoría pero la lapidaba en práctica. Ayúdame a convencerlo. Suplicó. Salí del café con el alma en jarras. El dilema royéndome como termitas en una viga antigua. Esa noche. Reuní valor y fui a ver a Óscar. La casa estaba a oscuras. Solo una vela titilando en la ventana como una señal de socorro. Entré sin llamar. Y lo encontré en la cama. Acurrucado como un niño. Sollozos ahogados en la almohada. Marta me habló. Dije. Sentándome a su lado. Él se incorporó. Rostro surcado por ríos secos. ¿Quiere que elija? Lo abracé. Su cuerpo temblando contra el mío. Elige la verdad. Óscar. Por Guille. Por ti. Por nosotros. Hablamos hasta el alba. Desgranando miedos como granos de arroz en una boda gitana. Decidió pelear, demandar la custodia compartida. Exponer su orientación sin vergüenza. Pero la decisión trajo tormentas. El padre de Óscar reapareció. Esta vez con un cura del pueblo. Blandiendo Biblias como espadas. Arrepiéntete. Hijo. Esto es sodomía. Tronó en la sala.
mientras Pau y yo formábamos un muro humano. Óscar lo enfrentó: padre. El amor de Dios es incondicional. ¿El tuyo no? El viejo se derrumbó, llorando por primera vez, confesando su propio secreto, un hermano perdido en los años 50 por preferencias equivocadas. La revelación fue un bálsamo amargo, la familia se resquebrajaba. Pero en las grietas brotaba luz. Sin embargo, el clímax llegó con Guille. Óscar me llevó a Barcelona un fin de semana. En tren bala que surcaba viñedos como venas de la tierra. El hospital era un laberinto de luces frías y pitidos. Pero la habitación de Guille era un oasis de dibujos y peluches. El niño, pálido pero sonriente, me miró con ojos enormes. Tú eres el tío guapo de papá, dijo. Y me tendió un dibujo, 3 figuras de la mano bajo un puente colorido, el de Girona. Sin duda. Mi corazón se deshizo. Jugué con él, contando cuentos de dragones catalanes y caballeros valientes. Mientras Óscar nos observaba. Lágrimas silenciosas. Pero la alegría fue efímera. Esa noche, en un hotel modesto cerca de la Sagrada Familia, Marta irrumpió en nuestra habitación. «Lo has envenenado», gritó, blandiendo papeles, pruebas falsas de que Óscar era inestable por su relación conmigo. La pelea fue visceral, ella arañó. Él empujó. Y yo grité por ayuda. La policía vino. Un malentendido que terminó en declaraciones y miradas acusadoras. Esto destruye a Guille. Sollozó Marta al irse. Óscar se culpó, tal vez tenga razón. Tal vez soy un desastre. Regresamos a Girona rotos. El tren traqueteando como nuestro pulso. Yo dudaba, ¿era nuestro amor una bendición o una maldición? Caminé solo por la Rambla de la Libertad, comprando libros usados para ahogar el ruido mental. Pero nada silenciaba la voz de la duda. Pau me encontró allí, con una botella de ratafía. Lucha. Sergio. El amor verdadero duele. Pero cura. Sus palabras me anclaron, recordándome que en Cataluña la resiliencia es un arte. Decidí un gesto drástico, escribir una carta abierta. Anónima al principio. Al periódico local. Defendiendo el amor gay en familias rotas. La publiqué. Y Girona respondió, apoyos en redes. Abrazos en la calle. Pero también insultos. Pintadas en mi puerta, maricón. Vete. El coraje me fortaleció. Pero el precio fue alto. Óscar lo leyó y vino corriendo, eres valiente. Yo. Lo seré también. La carta abierta fue un incendio en la pólvora de Girona. Se extendió por las redes como el fuego de las fallas de Valencia, iluminando verdades ocultas y quemando fachadas hipócritas. Recibí mensajes de desconocidos, abrazos virtuales de otros gays en el armario. Maldiciones de machistas del barrio obrero. Y hasta el cura de San Feliu me citó en su sermón, torciendo mi historia hacia un mensaje de amor fraterno. Óscar, inspirado, dio un paso adelante, una entrevista en la radio local. Voz temblorosa pero firme. Hablando de paternidad queer y el derecho a amar sin cadenas. Guille me enseña que el amor no tiene etiquetas. Dijo. Y yo escuché desde el taller. Lágrimas salpicando un fresco renacentista.
Pero el avance trajo retrocesos. Marta escaló la guerra legal, contratando un abogado de Barcelona que pintaba a Óscar como un padre negligente, citando nuestra relación como influencia perjudicial. Las audiencias fueron un calvario, juzgados fríos en el Palacio de Justicia, con jueces de cejas arqueadas y testigos que mentían por lealtad ciega. Pau testificó a nuestro favor. Voz quebrada al recordar la infancia de Óscar bajo el yugo paterno. Mi hermano es el mejor padre que un niño podría tener. ¿Juró? Yo no hablé, mi rol era el de pareja. Un eufemismo que dolía como una espina. En medio del caos, nuestro amor se profundizó en la intimidad robada. Noches en el ático de Pau, donde hacíamos el amor con la ventana abierta al río. Susurros en español y catalán entremezclados como amantes enredados. «Ete es la meva llum», murmuraba Óscar, trazando constelaciones en mi espalda con dedos manchados de óleo. Yo respondía con besos que sabían a sal de lágrimas. Confesando miedos, ¿y si perdemos a Guille? ¿Nos perderemos nosotros? Él me acallaba con ternura, prometiendo un futuro donde Girona fuera nuestro paraíso. No prisión. Sin embargo, la traición mayor vino de donde menos lo esperábamos, Pau. Una noche, después de una audiencia agotadora, lo encontramos ebrio en el bar de la Plaza del Vi, rodeado de amigos dudosos. «Brindemos por los hermanos que follan con los amigos de la familia», gritó. Voz pastosa por el whisky. Óscar palideció, yo lo arrastré fuera. Pero el daño estaba hecho. Al día siguiente, confesó, perdí los nervios. El estrés. Y celos. Joder. Siempre envidié lo libre que eres. Sergio. ¿La revelación fue un terremoto, celos? ¿De mí? Pau. El puente entre nosotros se resquebrajaba por envidia reprimida. La confrontación familiar fue épica. En la cocina de Óscar, con el olor a estofado de conejo flotando como ironía. «Eres un hipócrita», le espeté a Pau, mientras Óscar mediaba. Agotado. Apoyas nuestro amor pero lo saboteas por dentro. Lágrimas corrieron, Pau admitió su propia confusión sexual. Un beso con un compañero de trabajo que lo dejó en pánico. Temo ser como vosotros. Expuesto al juicio. El perdón fue lento. Como una procesión de Viernes Santo. Pero llegó, un abrazo grupal. Promesas de terapia familiar en el centro LGTB de la ciudad. Reforzados. Enfrentamos el clímax en el hospital. Guille recayó. Fiebre alta y quimioterapia que lo dejaba como un pajarillo. Viajamos juntos. Óscar y yo. Turnándonos en la cabecera. Yo le leía cuentos de hadas catalanes, donde príncipes besaban príncipes sin dragones que castigaran. Cuando salga, ¿viviremos todos en Girona?, preguntó el niño. Manita en la mía. Óscar asintió. Ojos húmedos. Esa noche, en la sala de espera con sus sillas plásticas y revistas manoseadas, nos juramos lealtad, pase lo que pase. Somos familia. Marta llegó al alba. No como enemiga, sino como madre exhausta. Perdóname, dijo a Óscar, abrazándolo. El miedo me cegó. Guille necesita a los dos.
¿Y a Sergio? La reconciliación fue tentativa. Un armisticio firmado con cafés calientes y planes compartidos. Pero el juez, en la audiencia final, dictaminó custodia compartida. Con visitas supervisadas para mí, uno intruso en su visión conservadora. Óscar protestó. Pero yo lo calmé, es un paso. Lucharemos por más. De vuelta en Girona. El verano culminaba en la Festa Major de Sant Narcís, gigantes danzando. Castells tambaleantes como nuestras vidas. Subimos a uno. Óscar y yo. Manos entrelazadas en la torre humana. El público rugiendo abajo. En la cima. Con el viento azotando. Nos besamos sin pudor. Un desafío al cielo catalán. Pero la caída vino literal, el Castell se derrumbó. Y yo caí. Rodando por cuerpos sudorosos hasta el suelo empedrado. No fue grave, un tobillo torcido. Moretones que pintaban mi piel como lienzos abstractos. Pero el susto nos unió más. En el hospital local. Con yeso fresco. Óscar me veló, no te suelto nunca. El otoño trajo calma relativa. Guille mejoró. Visitas semanales a Barcelona llenas de risas y dibujos. Mi familia. Lentamente. Se ablandaba, mi madre envió una carta. Hijo. El amor es Dios. Garabateada con mano temblorosa. Pau encontró terapia. Saliendo del armario a su manera. Besando a un barista italiano en la plaza de la Font. ¿Y nosotros? Óscar y yo. Planeábamos una casa más grande cerca del río. Con estudio para él y rincón de escritura para mí. Pero la sombra persistía. Una noche. Paseando por el jardín del Cap de les Voltes. Óscar confesó el secreto final, antes de Marta. Tuve un amor en Barcelona. Un chico que se suicidó por rechazo familiar. Me culpé años. Su voz era un río seco, lo abracé bajo las estrellas. Prometiendo, no seremos esa tragedia. El pasado nos forjaba. No nos rompía. El invierno en Girona es un manto de niebla que envuelve las torres de la catedral como un sudario. Susurrando promesas de renacimiento bajo la helada. Nuestra vida se asentó en esa quietud. Un ritmo pausado de mañanas con café y croissants en la pastelería de la calle Forca. Tardes de trabajo entrelazados, yo escribiendo relatos inspirados en nuestras sombras compartidas. Óscar restaurando murales en la pared de los Paisos Catalans. Guille visitaba fines de semana. Trayendo caos infantil, castillos de bloques que derrumbábamos riendo. Cuentos donde yo era el tío valiente que salva al dragón. Sin embargo, la paz era frágil como un azulejo de Gaudí. El padre de Óscar recayó en su rigidez. Boicoteando visitas. Enviando cartas venenosas que Óscar quemaba en la chimenea. Déjalo ir. Le decía yo. Pero el dolor paternal era una herida abierta. Pau. En su evolución. Nos presentó a su novio. Marco. Un diseñador de moda con acento romano que cocinaba pasta carbonara que rivalizaba con las de la nonna. Cenamos juntos. 4 almas liberadas. Brindando con sidra de Asturias por familias elegidas. La crisis final estalló en primavera. Con las flores de los cerezos tiñendo el onyar de rosa. Marta llamó, Guille quiere vivir con vosotros. Pero el juez exige estabilidad. Matrimonio civil.
Óscar. Para probar compromiso. La propuesta era un anzuelo dorado, legalizar nuestro amor por el bien del niño. Óscar dudó. Ojos perdidos en el horizonte. En Cataluña. El matrimonio gay es legal desde 2005. Pero. ¿Estoy listo para votos eternos? Yo. Aterrorizado por la idea de ser el marido. Reviví miedos, ¿y si nos convertimos en lo que huimos, una jaula dorada? Discutimos en el puente de Pedra. El mismo donde nos reconciliamos meses atrás. Con el río murmurando abajo como un coro griego. Te amo. Pero el matrimonio es un contrato. No un hechizo. Dije. Él replicó, es un escudo para Guille. Y para nosotros. Lágrimas cayeron. Mezclándose con la llovizna primaveral. Esa noche. Solos en casa. Revivimos nuestra primera vez, cuerpos entrelazados en sábanas de lino. Susurros de promesas no dichas. Casémonos. Jadeó al clímax. Y en ese éxtasis. Accedí. La boda fue íntima. En el ayuntamiento con vistas al Ter. Un día de sol radiante que burlaba las nubes. Pau fue testigo. Marco fotógrafo improvisado, Guille lanzó pétalos de margarita. Gritando vivan los tíos guapos. No hubo banquete opulento. Solo una paella en el río con amigos del orgullo. Bailes hasta el amanecer con música de Rosalía y flamenco catalán. Óscar y yo intercambiamos anillos simples de plata grabados con ETSMU. Y en ese instante. Girona se sintió infinita. Pero el humanismo del final radica en la imperfección. Meses después. Guille se curó. Remisión completa. Pero las cicatrices permanecieron, terapias familiares donde Marta y yo forjamos una tregua tensa. El abuelo paterno visitando a regañadientes. Trayendo uvas de su viña como ofrenda. Yo publiqué mi primer libro. Una novela semi-autobiográfica de amores en la Cataluña profunda. Dedicada a Óscar, al torero que domó mi corazón. A veces. En noches de insomnio. Miro el río desde nuestra ventana y recuerdo el ohog de todo, mi llegada rota a su puerta. El viaje fue de rechazo a redención. De secretos a verdades expuestas. De traiciones que forjaron lealtad. No es un final de cuento. Sino de vida, con choques. Lágrimas y un amor que. Como el Ebro. Fluye indomable. Óscar duerme a mi lado. Respiración rítmica. Y yo sé que. En esta ciudad de puentes. Hemos cruzado el nuestro juntos. Y así. En Girona. Donde los ríos se encuentran y las sombras danzan con la luz. Encontramos nuestro paraíso humano, imperfecto. Apasionado. Eterno.